ท่านสาธุชนผู้มีความสนใจในธรรมทั้งหลาย อาตมาขอแสดงความยินดีในการมาของท่านทั้งหลายสู่สถานที่นี้ในลักษณะอย่างนี้คือเพื่อแสวงหาความรู้ทางธรรมะ เพื่อพัฒนาชีวิตของตนให้เป็นไปจนถึงที่สุด Truth seekers, all friends who are interested in the Dhamma, I'd like to welcome you here and express my joy that you have come to this place in this way, namely coming here for the sake of understanding and learning about Dhamma, which will enable us to develop our lives to higher and higher levels. ขอทำความเข้าใจเป็นพิเศษสักหน่อยหนึ่งว่าเรามาพูดกันในเวลาอย่างนี้มีเหตุผลอะไรเวลาเช้าอย่างเวลานี้เป็นเวลาที่บานของดอกไม้ทั้งหลายส่วนมากเป็นเวลาที่ดอกไม้ทั้งหลายส่วนมากมันบานมันเป็นเวลาเหมาะสมที่จะบาน ความคิดความนึกความรู้สึกจิตใจของเราก็เบิกบานได้ง่ายในโอกาสเช่นนี้จึงเลือกเอาเวลาอย่างนี้มาพูดกันพระพุทธเจ้าก็ตรัสรู้ในเวลาอย่างนี้ First, we'd like to pause to consider why we've chosen this time to speak this early at 5 a.m. First of all, this is the time when most flowers open. Most flowers will open up around this time of day. It's the appropriate time for them to do so. In the same way, this is a time of day when it's easy for our minds to open like a flower. For this is the time when the Buddha was enlightened. มันเป็นเวลาที่พร้อมที่แอคทีฟที่จะคิดจะจำจะรู้สึกจะเปลี่ยนแปลงมันจึงเป็นการง่ายที่จะศึกษาสิ่งใหม่ๆจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็ว่าเวลาที่น้ำชายังไม่ล้นถ้วย ยังเติมอะไรลงไปได้อีกมากๆนั่นจึงถือโอกาสมาพูดกันในเวลาอย่างนี้แม้จะลำบากบ้างสำหรับบางคนคอยคิดดูเถอะว่ามันมีประโยชน์มากกว่า At this time, the mind is fresh and flexible. It's easy for it to experience, to think, to be active, to investigate. And so this is an appropriate time to investigate the Dhamma. This is the time of day when our teacups have yet to overflow. There's still room to pour something new into our teacups. And so this is why we've taken the opportunity to speak at this time. Although it may be a bit difficult for some, please consider the various possibilities and realize that the advantages far outweigh the difficulties.
ในการที่จะศึกษาพุทธศาสนาที่ลึกซึ้งขอให้เก็บความรู้สึกที่เป็นการเปรียบเทียบไว้เสียทีหนึ่งก่อนที่อย่าคิดว่าเป็นพุทธหรือเป็นคริสต์เป็นพุทธอย่างนี้เป็นคริสต์อย่างนี้เก็บไว้เสียทีก่อนขอให้ทำความเข้าใจว่าเราจะมาศึกษาสิ่งพิเศษสิ่งเดียวคือเรื่องของธรรมชาติหรือความจริงของธรรมชาติที่เราจะต้องนำเอามาใช้เป็นประโยชน์ให้ได้ขอให้ลืมการเปรียบเทียบทางศาสนาเสียโดยสิ้นเชิง As we begin, please put aside all thoughts or attitudes of comparison between Buddhism and other religions. All thoughts about Buddhism, Christianity, Hindu or whatever, please just put them aside. Instead of approaching things in the narrow way of this religion or that religion, instead let's focus on just one thing, what we call nature or the truth of nature. Let's just focus on natural truth and put aside the distinctions and comparisons between the different religions. ถ้าเราจะมองก็มองอย่าง เป็นสิ่งเดียวกันเสียดีกว่า ชาวพุทธจะมองไปในทางที่ว่า การอ้อนวอนพระเป็นเจ้าก็คือการพยายามปฏิบัติให้ถูกให้ตรงตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นั่นคือการอ้อนวอนพระเป็นเจ้า มีผลอย่างเดียวกัน Or at least we should try to see all the religions as one. For example, the Buddhist should see Christian prayer or the prayer to God, praying to God as it appears in various religions. Buddhists should see this as an attempt to practice correctly according to natural law, natural truth. สิ่งแรกที่เราจะต้องมองเห็นหรือรับรู้ก็คือว่าชีวิตหรือปัญหาของชีวิตที่จะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าความทุกข์นี่มันเหมือนกันหมด ไม่ว่าจะเป็นคริสเตียนเป็นพุทธเป็นอิสลามเป็นฮินดูเป็นซิกอะไรก็ตามปัญหาชีวิตคือความทุกข์เนี่ยเหมือนกันอย่างเดียวกันแท้เลย มันก็ทุกคนเลือดแดงเหมือนกันหมดมันยกเว้นคือการที่ มีความรู้สึกว่าเป็นตัวตนแล้วก็พยายามทำตามความเห็นแก่ตนมีตัวตนเห็นแก่ตนนั่นแหละเป็นปัญหา ปัญหาชีวิตมันเหมือนกันหมดที่ตรงนี้เราจึงใช้หลักการในการแก้ปัญหาชีวิตร่วมกันได้ We should observe that all people, all human beings, no matter what religion they follow, have the same problem. All of us have the problem of
suffering are pain, misery, suffering, or what we call dukkha. Whether we're Christians, Muslims, Buddhists, Hindus, Sikhs, Jews, or whatever, all of us share the same problem of dukkha, of pain, of suffering. Doesn't matter what religion we follow. It's just in the same way that all of us have the same colored blood. No matter what religion you follow, your blood is red. And in the same way, we all share the same problem. The problem of life for all of us is identical. We all view life in terms of self. We believe in a self, an ego that I am. And then we act selfishly. We consider ourselves to be a self and then act selfishly. And so this means all of us have the same problem.ดูให้ดีก็จะเห็นว่าเราต้องการจุดจบหรือสูงสุดของชีวิตเหมือนกันหมด คือเราต้องการจะมีชีวิตชนิดที่เย็น blissful และชีวิตที่เป็นประโยชน์ที่สุดด้วยที่ useful ให้มันเป็น blissful useful ถึงที่สุดและจะไม่มีอะไรที่จะเหลืออยู่เป็นปัญหา If we look carefully, we'll see that all of us have the same lofty goal in life. The highest goal of all religions is the same, which can be summarized in two words, blissful and useful. We all seek a happy, joyful, blissful life, and we all seek a life that is useful. So both blissful and useful is the common goal that all our religions share. ชีวิตนี้มันเป็น blissful ไม่ได้ useful ไม่ได้เพราะปัญหาเดียวกันคือ ความเห็นแก่ตัวมันทำให้ blissful ก็ไม่ได้ useful ก็ไม่ได้ เราจึงมีหน้าที่จะกำจัดความเห็นแก่ตัวเหมือนกันทุกคนแม้ว่าเราจะมีวิธีกำจัดต่างกันแต่เรามุ่งหมายผลอย่างเดียวกันคือ blissful and useful. But our lives are unable to be blissful and useful for one single reason: selfishness. Because of selfishness, none of our lives are truly blissful or fully useful because of selfishness. But because this is understood, all the different religions work to eliminate selfishness. The methods and techniques differ. We go about this practice of eliminating selfishness differently, but we all see that we share the same goal, and we see that the way to achieve a blissful and useful life is to eliminate selfishness. การที่มีความเห็นแก่ตัวนั้นเป็นมูลเหตุแห่งปัญหาทุกๆชนิด
หรือที่เป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตนี้ไม่อาจจะสงบเย็นและเป็นประโยชน์เมื่อมีความเห็นแก่ตัวคนก็คิดว่าเราจะได้ประโยชน์ตามที่เราต้องการแต่จริงๆเมื่อใดมีความเห็นแก่ตัวเมื่อนั้นจะมีชีวิตที่ร้อนระอุแล้วก็เป็นชีวิตที่มันกัดเจ้าของเป็นชีวิตที่กัดเจ้าของเร็วกว่าสุนัขสุนัขยังไม่กัดเจ้าของชีวิตนี้กลายเป็นกัดเจ้าของเพราะเมื่อมันมีความเห็นแก่ตัวดังนั้นไอ้ blissfulness มันจึงมีไม่ได้เมื่อมีความเห็นแก่ตัว Selfishness is the basic cause of all our problems. And it's what keeps us from a life that is peaceful and useful. Selfishness causes all the problems in this world. When there is no selfishness, life is cool and peaceful, and it can be put to the highest use for the good of oneself and the good of the world. But when there is selfishness, life becomes hot inside. It starts to burn. Or we could say, when there is selfishness, life bites its owner. Selfishness is worse than a dog. The dog will never bite its owner the way selfishness does. But we think that when we are selfish, selfishness is thinking it's doing what's good for oneself. But in fact, selfishness is doing damage. It's harming itself, its owner. So this is why we see the need to eliminate selfishness. ดูอีกทางหนึ่ง เมื่อมันเป็นในเส้นฟิกแล้วมันก็ ไม่คิดจะทำประโยชน์อะไรแก่ผู้ใดคนที่เห็นแก่ตัวจะไม่คิดจะทำประโยชน์แก่ผู้ใดส่วนตัวก็ดีส่วนรวมก็ดีแก่โลกก็ดีเขาไม่ได้คิดที่จะทำนั้นเขาก็ไม่มีประโยชน์แก่ใครTo look in another way, when there is selfishness, we don't think of doing any benefit to others. We don't think of benefiting ourselves. We don't think of benefiting others. We don't think of benefiting the common good. When there's selfishness, we don't think of doing anything of benefit for anyone. And so our life is useless because it benefits no one, not even ourselves. ที่นี่มันแปลกประหลาดที่สุดอีกอย่างหนึ่งคือว่าไม่ทำประโยชน์ผู้อื่นแล้วก็ไม่ทำประโยชน์ตัวเองด้วย แม้มันจะเห็นแต่ตัว มันจะรัก ตัวสักเท่าไหร่ก็เข้าใจผิด มันทำสิ่งที่เป็นโทษเป็นอันตรายแก่ตัวมันไม่อาจจะทำสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ตัว
เพราะว่าถ้ามันเห็นแก่ตัวมันก็ขี้เกียจไม่อยากจะทำอะไรคนเห็นแก่ตัวขี้เกียจไม่อยากจะทำอะไรแม้เพื่อตัวเพื่อครอบครัว มันไม่ทำอะไรแต่มันจะเอาประโยชน์ มันไม่สร้างมันไม่ทำหน้าที่แต่มันจะเอาสิทธิเรียกร้องอย่างนั้นอย่างนี้ไม่เห็นแก่ตัวมันเห็นแก่ตัวแล้วกับทำลายประโยชน์ตนทำลายประโยชน์ตน เมื่อเห็นแก่ตัวหนักข้าวมากเกินไปก็เป็นบ้าคนบ้าในโรงพยาบาลบ้าทุกคนทุกแห่งมันมาจากเขาเป็นผู้มีความเห็นแก่ตัวมากเกินไปจนหลงทางของความเห็นแก่ตัวเขาจึงเป็นบ้านี่เรียกว่าทำลายประโยชน์ตนเองหมดไม่ทำลายประโยชน์ใครเลยยังทำลายประโยชน์ตนเองหมดด้วยนี่โทษของความเห็นแก่ตัวเป็นสิ่งที่เราต้องกำจัดออกไปโดยสิ้นเชิง What may seem strange to you about this is that selfishness not only is unable to do anything of benefit for others, selfishness prevents us from doing anything of benefit for ourselves. Because we misunderstand, we think that when we are being selfish, we're doing what's good for me, what's good for us. But in fact, when there is selfishness, we're not even doing what's right or beneficial for ourselves. For example, one example of selfishness is laziness. When we're lazy, we refuse to do anything of value for others or for society. But we think we're doing something good for ourselves. But in fact, we're doing absolutely nothing of value for ourselves. We're just frittering away our lives. When we're lazy, we don't do anything for others. In fact, we harm others. And as well, we harm ourselves. This is how it is with selfishness. It not only harms others, it harms oneself. And when this problem, if selfishness grows and grows, if selfishness grows, if we're in such a habit of indulging in selfishness, then it gets worse. And if there's way too much selfishness, we become neurotic and eventually go crazy. All the people filling up our mental hospitals are there because of excessive selfishness. All insanity is a result of excessive selfishness. And when selfishness has reached this point, one has wasted one's life. One's life is of no benefit, not even to oneself. When there's too much selfishness, all we think of is taking. One doesn't think of giving.
Or when there's selfishness, people just demand their rights, but they don't think at all of duties and responsibilities. So this is how selfishness harms others as well as ourselves. It may seem strange, but selfishness actually does us more damage than it does to anyone else. ที่เราจะย้ำลงไปในข้อที่ว่าจะต้องมีชีวิตที่เป็น blissful และ useful นี่ให้จงได้ มันจะพิจารณากันข้อที่ว่าชีวิตสงบเย็นเสียก่อนตามหลักของธรรมะชีวิตเย็นก็คือสะอาดแล้วก็สว่างแล้วก็สงบแล้วก็มีเสรีภาพสะอาดหมายความว่ามันไม่มีความโง่ไม่มีความสกปรกใดๆที่เรียกว่ากิเลสก็มาเกี่ยวข้องมันจึงสะอาดถ้ามันสะอาดมันก็มีทางที่จะสว่างคือมีความรู้มีความแจ่มแจ้งก็จะรู้สิ่งที่ควรจะรู้ได้โดยตนเองเมื่อมันรู้ถูกต้องแจ่มแจ้งแล้วมันก็มีทางที่จะถูกต้องแล้วมันก็สงบเป็น peaceful เป็น blissful นี่เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วก็เรียกได้ว่ามีเสรีภาพจากสิ่งที่เป็นปัญหาจากสิ่งที่เป็นความทุกข์ทุกชนิดเรารอดในคำนี้หมายถึงว่าเป็นอิสระเสรีภาพออกไปจากสิ่งที่เป็นปัญหาและความทุกข์ที่เห็นได้ว่าทุกศาสนาจะมุ่งผลสุดท้ายที่สุดนั่นเป็นความรอดโดยกันคือเสรีภาพนั่นเองโดยกันทุกศาสนานี่หมายความว่าไอ้ชีวิตเย็นนี้ต้องสะอาดต้องสว่างต้องสงบและมีเสรีภาพ Now we'll consider, as well as we can, this life that we are aiming at, a life that is blissful and useful. We'll consider the aspect of blissfulness or peacefulness. The life that is cool and at peace will have 4 characteristics. It will be clean, clear, calm, and free. It's clean because there's nothing dirty or defiling, messing up the mind. When the mind is clean, then it is clear, bright. It knows what it needs to know. It has a freshness, an openness, a clarity. And when we know what we need to know, then the mind is very correct. There's a rightness to it. And then the mind is calm or peaceful. This mind is calm because there are no problems disturbing it.
And so this is a life which is free. Free of all problems, free of all suffering or all dukkha that could trouble it. So when we consider the goal in terms of this coolness, peacefulness, we can see a life that is clean, clear, calm, and free. Free here is the same as the goal of all religions. Free is to have escaped from or been liberated from all problems in life. All religions speak of salvation, emancipation, liberation, which is the meaning of to be free. And so this is the goal of all religions. เมื่อมีความสะอาดสว่างสงบและอิสระเสรีภาพแล้วเราเรียกกันว่าชีวิตเย็นชีวิตเย็น แต่คำว่าเย็นเย็นในที่นี้มีความหมายเป็นพิเศษไม่ใช่เย็นที่เป็นคู่กับร้อนต้องไปหาความหมายพิเศษเอาเองถ้าร้อนฮอตมันก็อย่างถ้าคูลมันก็ไม่ไหวมันก็ลำบากมันก็ไม่เอามันเป็นเย็นชนิดที่ไม่คู่กันกับร้อน อยากจะแนะคำว่า quench นั่นแหละเป็นความหมายของคำว่าเย็นที่เราต้องการมันเคว้นจากความร้อนจากปัญหาจากความทุกข์จากสิ่งไม่พึงประสงค์ทุกอย่างชีวิตที่เป็น blissfulness มันเคว้นโดยรอบด้านเราจะมุ่งหมายเอาชีวิตชนิดนี้เป็นจุดหมายปลายทางเรียกว่าชีวิตที่ประเสริฐ Another name for this life which is clean, clear, calm, and free is a cool life. The cool life. But when we use the word cool here, we need to be careful of its meaning, because we're not speaking of the ordinary cool that you think of in terms of, say, your body temperature. The ordinary cool is the opposite of hot. There's hot and there's cold. There's warm and there's cool. But we're talking now of a special kind of cool that doesn't have an opposite. A cool that isn't just the opposite of being hot or warm. So to understand this meaning of cool, of the cool life, we suggest another word, the word quenched. A life that is quenched, where all thirst, all hunger, all problems, all difficulties, all anxiety, worry, all the problems that surround us are quenched. This is the cool life. ไม่ใช่คำว่า quench ก็จะเห็นได้ว่า
มันมีความหมาย ครอบไปหมดทั้งสะอาดทั้งสว่างทั้งสงบทั้งอิสระเสรีคำว่า quench มันจะมีความหมายเลยไปถึงสิ่งที่เรียกว่าการพักผ่อน relaxation การพักผ่อนชีวิตไม่มีการพักผ่อนถ้ามันไม่มีลักษณะแห่ง quenching มันไม่มีการพักผ่อนคุณจะไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวภูเขาไปเล่นไปที่ไหนที่เรียกกันว่าการพักผ่อนเลวหรอกพวกนั้นนะถ้ามันไม่มีสิ่งที่เรียกว่า quench อยู่ข้างในแล้วมันไม่มีการพักผ่อน เราจะต้องเข้าใจความหมายของคำว่า quench นี่แหละให้ดีๆเพราะว่าเป็นคำที่ใช้กับสิ่งสูงสุดในพระพุทธศาสนาคือคำว่านิพพานนิพพานะนิพพานะนิพพานในภาษาไทยนิพพานะในบาลีนิวานะในสันสกฤตคำเดียวกันซึ่งมันแปลว่า quench โดยแท้จริงมันแปลว่า quench แต่เราใช้คำอย่างง่ายๆรวบๆว่าเย็นนี่ระวังให้ดีมันไม่ใช่เย็นที่คู่กับร้อนมันเย็นที่ไม่ร้อนและไม่หนาวไม่ร้อนไม่หนาวแต่มันเย็นหนาวมันลำบากร้อนก็ลำบากแต่ถ้าเป็นเย็นนี่ไม่ลำบากนั่นเป็นการพักผ่อนที่ดีด้วยขอให้สนใจใช้ความหมายของคำว่า quench นี่ให้เป็นการพักผ่อนในทุกความหมายพักผ่อนในทุกความ If you study it deeply, you'll see that in the word quenched, you'll find the meanings of the words clean, clear, calm, and free. All of these qualities can be found in the word quenched. And further, we can find relaxation in it as well. Most of what people take to be relaxation is not genuine relaxation unless this quality of being quenched is there. You can go to the beach, you can go to the mountains, you can do all the things that people try to do to relax, but unless inside we are quenched, that relaxation is very superficial and doesn't last. The real meaning of relaxation is only found in being quenched. And so we should investigate this word and its meaning. In addition, this word quenched is one which we use for the highest thing in Buddhism. The supreme thing of Buddhism is called Nibbana in Thai, Nibbana in the Pali language, and Nirvana in Sanskrit. It's one word, but it's pronounced or has different forms in the different languages. Nibbana. And essentially, Nibbana is about being quenched. But normally we just translate it as coolness, because it's an easy word, coolness. It's a popular one as well in the tropics. But to really understand coolness, we must
understand quenched. Because we're not speaking, because quenched is the coolness, which is neither hot nor cold. Quenched is the fullest meaning of coolness. So we should give our attention to this, to what it is to be quenched. ขอให้ศึกษาเข้าใจให้รู้จักความหมายของคำว่า quench ให้ดีๆว่ามันรวมสะอาดสว่างสงบเสรีภาพไว้ด้วยเสร็จแล้วก็อยากจะพูดว่าเมื่อเราสามารถเป็นอันเดียวกันกับพระเป็นเจ้าถ้าถึงความเป็นอันเดียวกันกับพระเป็นเจ้าเราจะได้รับสิ่งนี้คือ quench ในความหมายธรรมดาหรือที่จะเรียกในทางพุทธศาสนาว่านิพพานพระนิพพานก็คือ quench การเข้าเป็นอันเดียวรวมกับพระเป็นเจ้าก็ต้องได้รับไอ้สิ่งนี้เท่านั้นถ้าไม่อย่างนั้นก็ไม่มีความหมายอะไรเลย So please be aware that in being quenched, we find all the qualities of cleanliness, clarity, calm, and freedom. Further, you ought to know that if we are at one with God, if we are unified with God, if we enter the kingdom of God, or however you wish to phrase it, then we will receive this same thing. That is, we will be quenched. In Buddhist terms, we say one realizes Nibbana, one makes Nibbana real. The experience of Nibbana is made real and total. But the meaning of that is to be quenched, to be perfectly quenched. So whether it is unity with God or realization of Nibbana, we should receive the same thing, to be quenched. Otherwise, what's the point? What good is it to be unified with God if it doesn't quench us? quench มีหลายระดับคือสูงขึ้นไปถ้าถึงระดับสูงสุดมันจะไม่มีความหมายเป็น positive หรือ negative มันเหนือ positive เหนือ negative นั่นแหละมัน quench ถึงที่สุดไม่มีอะไรมารบกวนได้แม้แต่นิดเดียวในทางพุทธศาสนาคือว่าความรอดพ้นสูงสุดมันอยู่ที่นั่นคือ quench จนถึงกับว่าไม่มีจนถึงว่าอยู่เหนืออิทธิพลของ positive และ negative เนี่ยขอให้เข้าใจไว้เป็นการล่วงหน้าว่าจะไปที่นั่น Now, quenched has many levels. And the highest level of being quenched is where there is no positive and no negative. The highest quenching is totally free of positive and negative. That means there's nothing with any positive value or negative value which can disturb us, entice us, trick us,
annoy us, trouble us, or be problems for us. In Buddhism, this is recognized as being the highest potential for the human being, to be quenched on the level where there is no more positive and negative to cause us problems. Please be aware of this in advance so that you know where you'll be arriving at one of these days. ที่นี่ปัญหามันก็มีอยู่ที่ว่าเคว้นไม่ได้มันเคว้นไม่ได้เพราะมันมีสิ่งเลวร้ายที่เป็นต้นเหตุให้เคว้นไม่ได้สิ่งนั่นก็คือความเห็นแก่ตัวนั่นแหละความเห็นแก่ตัวนั่นแหละความเห็นแก่ตัวที่ทุกๆศาสนาทุกๆศาสนาในจักรวาลนี่ต้องการจะสอนให้ละความเห็นแก่ตัวทั้งนั้นน่ะขอท่านไปศึกษาดีๆไม่ว่าศาสนาไหนเก่าแก่ไม่สูงต่ำอย่างไรก็สอนให้ละความเห็นแก่ตัวละความเห็นแก่ตัวทั้งนั้นเราเคว้นไม่ได้ก็เพราะว่าเรามีความเห็นแก่ตัวเดี๋ยวนี้เราก็จะต้องหาวิธีที่จะกำจัดความเห็นแก่ตัวโดยประการทั้งปวงดังนั้นเราจึงจะต้องพูดกันถึงเรื่องการกำจัดความเห็นแก่ตัวให้เป็นที่เข้าใจอย่างแจ่มแจ้งชัดเจนที่สุด But now we are not quenched. We are unable to quench because of one particularly wicked, nasty, evil thing, namely selfishness. Because of selfishness, none of us are quenched. None of us are clean, clear, calm, and free. But all the religions of the world seek to eliminate selfishness in their different ways. All the different religions, no matter how high or low, how old or new, all of them seek to eliminate selfishness. Therefore, we must find some way to overcome selfishness so that we can be quenched, so that we can realize what we are meant to experience. So we must look and find some way of eliminating selfishness. ถ้ามีความเห็นแก่ตัว ก็เป็นคริสเตียนที่ดีไม่ได้เพราะท่านรักผู้อื่นไม่ได้ถ้ามีความเห็นแก่ตัวก็รักผู้อื่นไม่ได้ รักผู้อื่นไม่ได้ก็จะเป็นคริสเตียนที่ดีไม่ได้นี่คอยมองกันอย่างนี้คือว่าปัญหามันตรงกันทุกศาสนาที่ว่าจะกำจัดความเห็นแก่ตัวในโลกนี้ทั่วทั้งโลกนี้จะกำจัดความเห็นแก่ตัวออกไป เรามาสนใจศึกษาเรื่องกำจัดความเห็นแก่ตัวนี่กันเป็นพิเศษ One can't be a good Christian if one is selfish. If one is selfish, one can't love one's fellow human beings. And if you can't love other people, you're not a very good Christian. So we can't be good Christians if we are still selfish. And so therefore our problem, our task, is to remove selfishness so that we can become good Christians or whatever. We must find a way to remove selfishness so that we can be
free of it. แม้ที่สุดแต่สิ่งที่เรียกว่าวัฒนธรรมทั่วไปทั้งหมดทุกวัฒนธรรมก็มุ่งหมายไปที่กำจัดความเห็นแก่ตัวเป็นใจความสำคัญเป็นแกนกลางของวัฒนธรรมคือไม่เห็นแก่ตัวในระดับทั่วไปสำหรับจะอยู่กันในโลกอย่างสะดวกสบายถ้าจะเลื่อนระดับขึ้นไปถึงระดับศาสนาซึ่งสูงขึ้นไปอีก ก็ต้องการจะกำจัดความเห็นแก่ตัวให้ลึกซึ้งให้หมดจดให้สิ้นเชิงยิ่งไปกว่านั้นอีกในเรื่องของสันติภาพหรือสันติสุขของมนุษย์เรานี่มันจึงอยู่ที่การกำจัดความเห็นแก่ตัว Even what we call culture, in essence, seeks to overcome selfishness. The real meaning and purpose of culture is to overcome selfishness on the ordinary level of worldly affairs. Culture is a means to control, limit, and overcome selfishness so that we can live together in this world peacefully with smooth and friendly relations. If we move up to the higher level of religion, then it seeks to eliminate selfishness totally. But we should appreciate that all cultures in this world, every culture has its purpose in limiting and overcoming selfishness so that we can live together in this world in peace. If we don't have culture, then there's no way that we can have peace in this world. If there isn't a living, functioning culture, there will be no peace. การกำจัดความเห็นแก่ตัวหรือวิธีจะกำจัดความเห็นแก่ตัวมันก็ต้องมีหลายระดับอีกเหมือนกันเช่นเดียวกับ quenching ก็มีหลายระดับในความเห็นแก่ตัวการจัดความเห็นแก่ตัวก็ต้องมีหลายระดับเพราะว่าคนในโลกมันมีหลายระดับท่านทั้งหลายก็รู้ได้เองว่าคนในโลกมีหลายระดับเขามีอะไรต่างกันมากโง่ที่สุดก็มีโง่น้อยก็มีไม่โง่ก็มีฉลาดก็มีฉลาดที่สุดก็มีมันต่างกันมากอย่างนี้ดังนั้นไอ้ระบบวิธีที่จะกำจัดความเห็นแก่ตัวมันจึงต้องมีหลายวิธีให้ครบทุกวิธีให้ใช้ประโยชน์กันได้ทุกระดับของบุคคลแล้วเราก็ได้ผลเหมือนกันในที่สุดว่าในโลกนี้ไม่มีความเห็นแก่ตัวในโลกนี้ไม่มีความเห็นแก่ตัว สันติภาพสูงสุดหรือ equanimity สูงสุดมันก็จะเกิดขึ้นที่นั่น There must be many ways and means to eliminate selfishness. Just as we said there are many levels to being quenched. In the same way there are many levels to ending selfishness. And further, in this world there are many different kinds of people. As you very well know, there are all kinds of different people, from the most foolish to not so foolish to average to intelligent to the most intelligent. There are many levels of people, and so there must be many different methods
for eliminating selfishness. คนในระดับทั่วไปเรียกว่าระดับต่ำเขาก็มีวิธีง่ายๆวิธีต่ำๆกระทั่งในระดับ superstitious นี่เขาก็มีวิธีของเขามีพิธีอย่างนั้นตามแบบของเขาเพื่อจะกำจัดความเห็นแก่ตัวแล้วก็สบายใจถ้าสูงขึ้นมาเขาก็มีวิธีที่สูงขึ้นไปเขามีความเชื่อในสูงขึ้นไปในเทวดาในอะไรที่สูงขึ้นไปมีเรื่องสวรรค์เป็นหลักเกณฑ์กระทั่งมีพระเป็นเจ้ามีพระเจ้าเป็นหลักเกณฑ์เขาก็มีวิธีกำจัดความเห็นแก่ตัวโดยที่เอาตัวนี้ไปให้พระเจ้าเสียแล้วเราก็ไม่มีความเห็นแก่ตัวอย่างนี้ก็ยังดีเหมือนกันเอาตัวนี้ไปให้พระเจ้าเสียแล้วเราก็ไม่มีความเห็นแก่ตัว ทีนี้พุทธศาสนานี่มีวิธีเฉพาะของพุทธศาสนาคือการเห็นความจริงว่ามันไม่มีตัวไอ้เรื่องตัวนี่เป็นเรื่องไม่จริงเป็นเรื่องหลอกเป็นเรื่องอวิชชามันหลอกความจริงไม่มีตัวถ้าเราเห็นความไม่มีตัวมันก็ไม่เกิดความเห็นแก่ตัวนี่ข้อรวมความมันมีหลายวิธีหลายขั้นตอนที่จะกำจัดความเห็นแก่ตัวท่านจงเลือกเอาให้เหมาะที่สุดกับชีวิตของท่าน So there are many different ways. For example, for ignorant people, foolish people, there are all the different ways they have of making their minds at ease. All the different superstitious practices we can find around the world. These are for the foolish people who know no better. But still they have these ways to calm and quiet their minds so they can be at peace. Then on a higher level, there are the various beliefs, a higher level of belief in angels and heavenly powers, the gods, or even a single God. For example, and then on this level, for example, one is taught to surrender one's life to God, to give one's life to God, to give oneself, one's soul to God. This is a way of ending self. This is actually a quite powerful way of ending selfishness for the people whose understanding is on that level. And then in Buddhism has a particular way of all its own. In Buddhism, the way to end selfishness is to realize the fact that there is no self in the first place. All selfishness comes from believing in that we are a self, in believing that one is a self. But when we see the fact that we are not self, then there is no way for selfishness to occur. So these are just a brief scale of the potential from the most very foolish, superstitious practices on one level to the use of wisdom on the highest level to realize that we are not self. There are these various methods. You should be very careful to
to choose the method which is appropriate to your own life. ในการศึกษาหรือฝึกฝนของเราที่เซ็นเตอร์ที่ท่านทั้งหลายกำลังมาพักเพื่อศึกษานี่ก็มีความมุ่งหมายอย่างนี้คือมุ่งหมายจะให้รู้ลึกลงไปถึงว่ามันไม่มีสิ่งที่เรียกว่าเซลฟ์ไอ้สิ่งที่เรียกว่าเซลฟ์มันไม่ได้มีอยู่จริงแต่ความโง่ของเรามันสร้างขึ้นมามันจึงมีหรือว่าลึกลงไปกว่านั้นว่า instinct ความรู้อย่าง instinct มันทำให้เกิดความรู้สึกว่ามีเซลฟ์แล้วเราก็มาสอนกันผิดอีกมันจะยิ่งมีเซลฟ์มากเกินไปกว่าเดิมจะต้องศึกษาความรู้เรื่องไม่มีเซลฟ์เนี่ยเรื่องปฏิจจสมุปบาทโดยเฉพาะขอให้ท่านศึกษาให้ดีท่านจะมีความเข้าใจเรื่องไม่มีเซลฟ์แล้วก็จะปฏิบัติเพื่อจะกำจัดมันเสียอย่างไรท่านก็ปฏิบัติอานาปานสติจนสามารถมีจิตใจแจ่มแจ้ง คมขนาดที่จะตัดไอ้สิ่งที่เรียกว่าเซลฟ์ออกไปหมดนี่เรารู้ว่าปัญหามาจากไอ้เซลฟ์คือมันเกิดเซลฟิชแล้วก็ตัดเส้นเสียมันไม่มีเซลฟิชแล้วปัญหาทั้งหลายก็หมดไป ขอให้ท่านจัดการหรือว่าปรับปรุงในการศึกษาของไทยมันถูกต้องกับข้อนี้คือว่ารู้ว่ามันมาจากเห็นแก่ตัวแล้วก็กำจัดความเห็นแก่ตัวเสียเมื่อการมาศึกษามาฝึกฝนจิตใจของท่านที่เรียกว่ารีทรีตนี่ก็จะมีประโยชน์ที่สุดแก่ท่านเอง The center where you are staying has one primary purpose, which has two aspects. At this center we aim to help everyone to understand on the deepest level possible that there is no self, that self is an illusion. All of us are living, but our lives are not self. And so we will study in particular the law of dependent origination or paticca samuppada, which you will be hearing more about. Because this, if we study it properly, reveals very clearly and profoundly that life is not self. But even with this understanding, we keep recreating the self because of our ignorance or because of our instincts which are neither good nor bad but are ignorant in that they don't know any better. They do the best they can, but our instincts are still ignorant. And therefore, we have an instinctual sense of self. And then through the education and conditioning we receive as we grow up, this is strengthened and the belief in self becomes stronger and just becomes a basic assumption of all experience. So we also, because this is so deeply, because it's both instinctual and deeply conditioned into all of us, this belief in self, we also must develop a means to be able to cut through
all that conditioning. And so this is why the second aspect of our purpose at this center is to practice anapanasati, mindfulness with breathing. This is to develop the mental sharpness to cut through our ignorance so that we can, the understanding of not self, of our selflessness, can then solve all our problems. Remember that all of our problems come from selfishness. But selfishness depends on a self, on the illusion or belief in a self. If we practice correctly, we have the understanding about not self, and we have trained our minds to the point where they can master all situations. Then we can live life without allowing the self to arise. We have no need of it. We aren't tricked into letting this illusion take over our minds. When there is no self, there is no selfishness. And when there is no selfishness, then all the problems disappear. So this is the purpose of the center where you are staying. And may this be the purpose, your purpose in staying there for this 10-day retreat. This in essence is what the retreat is about. To understand the fact that life is not self, and to train the mind so that that understanding can have the highest and most profound benefit. ธรรมะสูงสุดในพระพุทธศาสนาสรุปความว่าทุกสิ่งเป็นอนัตตาคือไม่ใช่ตนไม่ใช่เซลฟ์ออนสิ่งธรรมะทั้งปวงออนสิ่ง not self not self ถ้าเห็นใน not self ของทุกสิ่งแล้วมันก็รอดตัวคือจะไม่เกิดความเห็นแก่ตัวขอให้เราทำความเข้าใจข้อนี้กันเป็นพิเศษขอร้องให้ท่านทั้งหลายทำความเข้าใจในข้อนี้กันเป็นพิเศษว่าทุกสิ่ง not self นั้นเป็นอย่างไร The highest wisdom of Buddhism is that all things are not self, or sabbe dhamma anatta. Dhamma means things, with absolutely no exception. All things are not self or not soul. This is crucial, absolutely crucial in life to understand this. Because all of our problems come from selfishness, which come from self, which comes from not realizing that all things are not self. So please be especially interested in this. Be committed to understanding and investigating it ever more deeply within the reality of your own lives. So now coming here then, we need to have a means to understand as deeply as possible the fact that all things are not self.
พุทธศาสนาต้องการจะสอนให้มองเห็นทั้งหมดไม่ยกเว้นอะไรไม่ใช่อัตตาไม่ใช่เซลฟ์คือ not self เรามาเสียเวลาศึกษาหลักพุทธศาสนาในข้อนี้กันเถิดอย่าคิดว่าเป็นการเสียเวลาขอให้อดทนและลงทุนศึกษาว่าทั้งหมดจริงๆมันไม่ใช่อัตตาไม่ใช่ตัวตนนั่นอย่างไรเพราะทั้งหมดนี่ต้องลึกลงไปจนถึงลึกที่สุดซับสตราตุมอะไรนั้นไม่รู้จะเรียกอะไรนะที่ว่าลึกลงไปจนถึงที่สุดตั้งแต่ลึกถึงที่สุดขึ้นมามันล้วนแต่เป็นอนัตตาขอให้สนใจศึกษาสักหน่อยอย่าเพ้อเห็นเป็นเรื่องเสียเวลา The highest Dhamma in Buddhism is that all things are Anatta. Anatta means not self. Atta means self, the ego, the soul, the abiding entity that illusion leads us to believe we are. Buddhism points out most clearly that all things are not self. All things here leaves no exceptions. There's not even God or anything like that is an exception. We need to study this thoroughly from the deepest level to go as deep as we can down to the substratum or whatever you call it, on the deepest level up through the successive stages of life, of our own lives within us, to the highest level or the highest aspect of life. So the entire range of our lives, all the things that make up our lives and the world around us, we need to study this all to see that everything without any exception is anatta or not self, not soul. ที่เป็นลึกสุดสัตตระตุ่มลึกสุดก็คือเรื่องธาตุเอลิเมนต์คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมธาตุอากาศธาตุวิญญาณคอยสนใจเรื่องนี้เถิดเราก็จะพบอนัตตามาตั้งแต่ชั้นต้นที่สุดธาตุดินไม่ใช่ก้อนดินคือคุณสมบัติที่ทำให้เกิดการกินเนื้อที่ taking the space เนี่ยคุณสมบัติอันนี้เรียกว่าธาตุดินมันมีอยู่ในสิ่งใดสิ่งนั้นเรียกว่าธาตุดินธาตุน้ำคือคุณสมบัติที่ทำให้เกาะกันเข้าเป็น combine หรือ cohesion ให้มันเกาะกันอยู่อย่ามันแยกจากกันสิ่งใดมีอยู่ในมีสิ่งนี้มีอยู่ในธาตุใดมีอยู่ในสิ่งใดสิ่งนั้นเรียกว่าธาตุน้ำทีนี้ก็ธาตุไฟคือการเผาไหม้นี่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดการเปลี่ยนแปลงถ้าไม่มีการเผาไหม้ไม่มีเกิดการเปลี่ยนแปลงอำนาจเผาไหม้และเกิดการเปลี่ยนแปลงนี่เราเรียกว่าธาตุไฟธาตุลมคือแก๊สระเหยเคลื่อนที่คือความหวั่นไหวความเปลี่ยนความเคลื่อนไหวคุณสมบัติให้เกิดความเคลื่อนไหวมีในสิ่งใดสิ่งนั้นเรียกว่าธาตุลมนี่ธาตุวัตถุมี4อย่างแล้วก็ธาตุอากาศ
คือที่ว่างสำหรับธาตุอื่นๆอาศัยอยู่ธาตุนี้เรียกว่าธาตุว่างเป็นที่รองรับไอ้สิ่งเหล่าอื่นแล้วธาตุสุดท้ายวิญญาณธาตุคือธาตุพิเศษฝ่ายหนึ่งเท่านั้นน่ะอันนี้อันเดียวกันนะคือว่าธาตุที่ทำให้เกิดความรู้มันเป็นเรื่องธาตุจิตใจสี่ข้างต้นเป็นธาตุทางวัตถุธาตุว่างนี่จะจัดเป็นจิตใจก็ไม่ใช่วัตถุก็ไม่ใช่เรียกว่าธาตุว่างเป็นกลางนี่เรามีธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมธาตุอากาศธาตุวิญญาณท่านจงศึกษาให้ดีธาตุดินดูที่ธาตุดินคุณสมบัติกินเนื้อที่ทำให้เกิดรูปร่างนั้นนี่ขึ้นมาก็นับเส้นธาตุน้ำก่อกลุ่มกันอยู่ได้ก็นับเส้นธาตุไฟเผาไหม้เปลี่ยนแปลงกันนับเส้นธาตุลมไม่เคลื่อนไหวกันนับเส้นธาตุว่างนี่ก็นับเส้นแม้แต่ธาตุจิตใจธาตุวิญญาณนะแต่เรียกว่า mind หรือเรียกว่า consciousness ก็แล้วแต่มันก็ยังไม่ใช่ตนมันเป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติเท่านั้นทั้งหกธาตุนี่เป็นจุดต่ำที่สุดที่เราจะมองให้เห็นว่ามันไม่ใช่ตนเป็นอนัตตาเราจะมองเห็นสิ่งอื่นๆง่ายขึ้นว่าไม่ใช่ตนและเป็นอนัตตาขอให้สนใจต่อไปไม่ใช่ว่าวันนี้วันเดียวให้สนใจเรื่องธาตุต่อไปจนเห็นว่าทั้งหกธาตุนี่ไม่ใช่อัตตาSo we can begin by looking on the deepest level, what you could call a substratum or something of that sort. On the deepest level of life, we have what are called the dhatus. The dhatus. This word's a little tricky to translate. It's usually translated as elements, which we'll use here, but it's not a perfect translation. But as we go, maybe we'll find the meaning. If we look, the most basic level of life are the dhatus, the elements. There are 6 basic elements. There's the earth element, the water element, the fire element, air element, space element, and consciousness element. Now, don't think that we're arguing some primitive chemistry or something. When we speak of the earth element, we're not talking about lumps of soil. That's far too crude. When we speak of the earth element, we mean the quality or characteristic of, or we could say the earth element has the quality of taking up space. The earth is what takes up space or area. That which has area, uses area, is the earth element. The water element has the quality of holding together or cohesion. The stickiness between things is the water element, that quality. The fire element has the quality of burning, meaning burning up the old and releasing the new. And so change, the quality of burning and changing, this is the fire element. And then the air element is gases as they evaporate or move. So the quality of the air element is movement. These are the 4 physical elements. Then
there is the space element. The space element is the element of void, of voidness, in which other things can enter. In fact, this space element is the basis for all the other elements. If there wasn't space, there wouldn't be a place for the other elements. And then the sixth element is the element of knowing, of feeling, of experiencing, the element of consciousness, vijnana dhatu, the consciousness element. This is the mind element. The first four are physical, totally physical. They're what can be known, but they don't have the ability to know in themselves. The fifth element is neither mental nor physical. It's just space. It's neutral. And then the sixth element is mental, the mind, the conscious element which knows. These are these six basic elements are the substratum of all life, of your life, of our lives. And if you look at them, take a good look at the earth element, and you'll see that it's not self. Look at it and you won't find a self or a soul anywhere in the earth element. The water element is the same. It's not self. And the same with the fire element, the water element. They're not self. The space element, it's neither body nor mind, here nor there. How could that be a self? And even the element of consciousness is not self. If we study this basic substratum of life, we'll see that none of them are self, or all of them are not self. And if this is what our life is made up of, then our life is not self. So this is just one way to examine and study life in order to realize that the self is an illusion, and the reality is that all things are not self. คือต้องมองให้เห็นในข้อที่ว่าชีวิต มันประกอบขึ้นมาโดยธาตุทั้งหกซึ่งไม่ใช่อัตตา not self และชีวิตมันจะเป็นอัตตาได้อย่างไรเมื่อชีวิตมันประกอบขึ้นมาด้วยสิ่งที่ไม่ได้เป็นอัตตาคือธาตุทั้งหกนี่เรามาดูต่อมาว่าไอ้ธาตุทั้งหกเนี่ยมีอยู่เป็นองค์ประกอบของชีวิตที่เกิดชีวิตคนโดยเฉพาะนี่ที่ธาตุทั้งหกเนี่ยมันทำหน้าที่ปรุงกันที่เรียกว่าคำเป่าแล้วมันก็ทำให้เกิดอายตนะภายในที่เป็น sense organ ที่เป็นภายนอกคือ sense object ซึ่งทำให้อายตนะภายในมีความหมายถ้ามันไม่มีอายตนะภายนอกอายตนะภายในก็ไม่มีความหมายแต่ไอ้ธาตุทั้งหกเนี่ยมันทำให้มีอายตนะขึ้นมาทั้งภายในและภายนอกมันจึงประกอบกันครับเป็นตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็น sense organ นั่นก็มีข้างนอกรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เป็น sense object แ
ทำงานเป็นคู่กันอย่างนี้เราเรียกว่าอายตนะอายตนะสิ่งซึ่งเป็นวิสัยแห่งการติดต่อกันอายตนะเมื่อมันมาจากไอ้สิ่งที่ไม่ใช่อัตตาอายตนะทั้งหลายมันก็ไม่ใช่อัตตาไอ้ตาหูจมูกลิ้นกายใจมันทำหน้าที่ของมันได้โดยไม่ต้องเป็นอัตตาแต่คนไม่รู้ว่าที่โอ้นี่มันเห็นได้นี่มันต้องมีอัตตาต้องดตาเห็นเนี่ยมีอัตตาสำหรับหูได้ยินมีอัตตาสำหรับจมูกได้กลิ่นมันมีอัตตาไปทั้งหมดเขาไม่มองถึงข้อที่ว่ามันเป็นเช่นนั้นเองแม้มันจะเป็นอนัตตาไม่ใช่อัตตามันก็สามารถที่จะทำหน้าที่ของมันได้เพราะมันมาจากธาตุที่สามารถทำหน้าที่ของมันได้มาตามลำดับมันคอยเห็นชัดตรงไปว่าอายตนะแต่ละอย่าง6 อย่างของคู่นี้ก็เป็น not self นี่มันในขั้นนี้เรียกว่าเห็นอายตนะเป็น not self คอยได้เห็นธาตุทั้ง6เป็น not self แล้วประกอบกันคิดเป็นอายตนะทั้งหลายก็ not self นี่ขั้นที่2 So first we examine the dhatus, the elements, in order to see that they are not self. Then we must examine how, when these are compounded together into a life, in particular each of our own individual lives, we must see that when the elements are compounded together into our lives, that these lives are still not self. If you take a bunch of things which are not self and put them together in a constantly changing, impermanent way, then what you get is still not self. This is what we'll look into further. When the elements begin to compound, to come together and interact, the things compounded are the sense organs, the inner sense bases. The eyes, there are 6. The eyes, the ears, the nose, the tongue, the body, and the mind. The mind that functions as a sense organ. But the elements also compound together to make sense objects, forms that are seen, sounds that are heard, smells that are smelled, odors that are smelled, flavors that are tasted, physical sensations which are touched, and mental objects which are known, experienced, felt, thought, and so on. Without these objects, the inner sense bases have no meaning. They only have meaning together. And so the elements compound together, and then we have the senses, the sense organs and the sense objects. All of these are called the ayatana, the 6 inner ayatana and the 6 outer ayatana. Ayatana means a means of communication or a medium, or in this case, since there are 12 media, they're the sense media, or we can just say the media are the means of communication. And all of these media are not self. Examine the way the eyes work, the sense of sight. It just functions. If we examine it, we'll see that there are processes that occur
It just functions. And that functioning of the sense of sight requires no self, no master or little God or something looking over it. The same is true for the sense of hearing, of smell, of taste, of touch, and the mental sense. This is possible because the elements are the most basic functions. And they function, that's their meaning, that they function in such and such a way. The 6 different qualities we talked about. Because they function like that, when they compound together and we get the higher level of complexity of the media, those media still function. These different things functioning as seeing, smelling, and hearing, and so on. And none of that requires any self or soul or something to control it or own it or anything like that. So the first thing to do is to study in life, not study intellectually, but study in life how the 6 elements are not self. And then to study how when the elements compound into the ayatana, the sense media, that these sense media are not self. ท่านควรจะเข้าใจได้ทันทีว่าทั้งโลกทุกๆโลกกี่โลกทุกๆโลกมันรวมอยู่ในคำเดียวว่า outer อายตนะอาจนะภายนอก sense object อาจนะภายนอกกี่โลกทุกๆโลกเลยในโลกมีอะไรบ้างมันรวมอยู่ในคำเดียวว่าอายตนะภายนอกแล้วเราก็มีอายตนะภายใน sense organ สำหรับสัมผัสมันรู้จักมันถ้ามันไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแล้วมันก็ไม่มีความหมายอะไรโลกนี้ไม่มีอะไรไม่มีเพราะมีอายตนะภายในสัมผัสอายตนะภายนอกทุกอย่างก็มีขึ้นมาเหลือที่จะกล่าวกี่โลกก็มันอยู่ที่อายตนะภายในรู้จักอายตนะภายนอกนี่คือทั้งหมดนั่นแต่ละอย่างก็ not self เรื่อยๆไป Now you can see quite clearly that everything that we, all worlds that we could go to or have been to or could think of, all things that we can experience without any exception, everything that we can think of, all realms, all possibilities, are contained in the word sense objects. When we say the outer media, the sense objects, this includes all possible worlds. No matter how you construe the meaning of that to be, all mental worlds, physical worlds, all possibilities are included in the word outer media, the sense objects. Because anything that you could ever see, hear, smell, taste, touch, or conceive of, anything that could enter your mind is included in the outer media, the sense objects. And then we have the inner ayatana, the sense organs. When these two interact, then everything appears. All the things, all the experiences that make up our lives appear through the interaction of the sense organs and the sense objects.
the eyes and forms, the ears and sounds, and so on, up through the mind and mental objects. The whole world appears in this way. ท่านต้องจำความหมายทั้งหกมันต้องมีหกอยู่ให้ดีๆข้างในตาหูจมูกลิ้นกายใจข้างนอกรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์มันมีหกและเท่าที่เรารู้สึกกันได้รู้จักกันได้นำมาสอนกันอยู่ก็มีเพียงหกเพราะมันไม่มีอายตนะที่เจ็ดที่แปดอะไรที่เราจะรู้จักมันได้เราเป็นยึดถือว่ามันมีหกนี่เรียกว่าอายตนะแล้วก็มีหกที่เรื่องอายตนะหกนี่ในชีวิตของเราเนี่ยมันมีการปรุงแต่งมีcondition มีconcoct อันนี้มากเหลือเกินขอให้อดทนฟังสักนิดเถอะมันมากไม่ต้องจำก็ได้จำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้ฟังสักนิดว่าขอให้เข้าใจว่าในความปรุงแต่งเปลี่ยนแปลงสับสนกันอย่างเหลือประมาณในชีวิตนี้เกี่ยวกับอายตนะทั้งหกนี้จะมีอะไรบ้างขอให้ตั้งใจฟังมีการปรุงแต่งกันเหลือประมาณในชีวิตนี้สำหรับสิ่งที่เรียกว่าอายตนะหกขอตั้งใจฟังแม้จะจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร So there are these two pairs of six. Please try to remember them. The first six, the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind sense. The mind as a sense organ. And the second pair are forms, sights, the forms, sounds, odors, flavors, touches, and mental objects. So there are two sets of six. That's all there is. There aren't 7 or 8. It's clearly limited to 6. Now these two sixes, these outer and inner media, interact and compound, condition, concoct up into all kinds of different things. As a result of the interaction of these media, there is the compounding and concocting of all incredibly different sorts of things. So we ask that you patiently stay with us and listen as we explain some of the ways that things are compounded, concocted out of the interaction of these media. You may not be able to memorize it all, but please listen. เรามีอายตนะภายในคือตาหูจมูกลิ้นกายใจมีอายตนะภายนอกคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ข้างใน6ข้างนอก6พอมาถึงกันข้าวแต่ละคู่ละคู่ตามคู่ของมันพอมาถึงกันข้าวมันจะเกิดอีกกลุ่มหนึ่งเรียกว่าเนื่องอยู่กับอายตนะเนื่องอยู่กับอายตนะน่ะคือวิญญาณ6 consciousness 6คือวิญญาณทางตาวิญญาณทางหูวิญญาณทางจมูกวิญญาณทางลิ้นวิญญาณทางกายวิญญาณทางใจไอ้6ชุดที่3นี่ก็มาจากอายตนะคู่ชุดที่3มันเรียกว่าวิญญาณ consciousness ออกมาจากการถึงกันข้าวของอายตนะภายในและภายนอก When we have these two sets of media or ayatana, when they come together and interact, they don't all at once, all 6 messing about, but
when one of each, when one pair interacts, there arises something new. And so we say through the interaction of the inner media and the outer media, there arises various things associated with the ayatana or dependent upon the ayatana. So when they first interact or intermix, there arises these six vijnana, or the six consciousnesses, the six kinds of sense consciousness. Because here consciousness means to know a sense object via one of the ayatana. Just as there are six sense organs, six kinds of sense objects, then there are six kinds of sense consciousness. Knowing forms, knowing sounds, knowing odors, knowing flavors, knowing touches, and knowing mental objects. ที่นี่ก็มาถึงกลุ่มที่สี่กลุ่มที่หนึ่งอายตนะภายในกลุ่มที่สองอายตนะภายนอกถึงกันข้าวเรียกว่ากลุ่มที่สามคือกลุ่มวิญญาณกลุ่ม consciousness เมื่อมี consciousness แล้วมันก็มีกลุ่มที่สี่คือ contact หรือผัสสะมันมีผัสสะทางตาผัสสะทางหูผัสสะทางจมูกทั้งหกนี่กลุ่มที่สี่เรียกว่าผัสสะมีหกเหมือนกัน Next we come to a fourth group. When there is the inner sense organs, the outer sense bases, they interact, and then there arises consciousness, then the fourth group is called contact, or in Pali patsa, or contact. When the inner sense organ interacts with the outer, and then consciousness arises, the three together is called contact. Contact has 6 members as well, corresponding to the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind sense. So there are 6 kinds of contact making up the fourth group. กลุ่มที่สี่ contact มีแล้วก็มีกลุ่มที่ห้าคือเวทนาหรือ feeling มันก็แจกไปตามตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็น6อีกเหมือนกันกลุ่มที่ห้านี่ feeling เวทนา Then once there is this fourth group of contact, there arises a fifth group, which is called feeling, or vedana. But here be very careful. Feeling, or the term vedana, has a specific meaning, much more specific than the English word. It doesn't mean physical feeling, it means mental feeling. And second, it doesn't mean emotion. We'll talk more about this later. But when there are the 6 kinds of contact, then there are the 6 kinds of feeling towards those contacts. มีกลุ่มที่ห้าคือ feeling หรือเวทนาแล้วมันก็มีกลุ่มที่หกคือสัญญาสำคัญมั่นหมายว่าเป็นอะไร perceive ลงไปที่ feeling แล้วก็ perception นี่เป็นกลุ่มที่หกกลุ่มสัญญา When there is feeling, then which is the fifth group, then there arises the sixth group, which is called sanya. Sanya is to recognize
classify, perceive whatever it is. When something is felt, then it is recognized, perceived. This is called sanya. There are 6 kinds of sanya as well, making up the 6th group. กลุ่มที่ 6 สัญญามีแล้วก็เกิดกลุ่มที่ 7 เรียกว่าสัญญาเจตนา volition เจตนาจะทำอย่างใดอย่างหนึ่งไปตามอำนาจของสัญญาเรียกว่าสัญญาเจตนา volition ก็มี 6 ตามรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะนี่เองกลุ่มที่ 7 ก็เรียกว่าสัญญาเจตนา When there is recognition, then there arises the 7th group, which is called sanya cetana, which means volition, or which is intention, motivation. มีกลุ่มที่ 7 แล้วก็มีกลุ่มที่ 8 คือตัณหา the want ตัณหาแยกเป็น 6 ว่าตัณหาในรูปตัณหาในเสียงตัณหาในกลิ่นใน 6 อีกเหมือนกันตัณหาก็มี 6 อีกเหมือนกัน And there are 6 members of the group, the same 6 for volition. When there is volition, then arises tanha or want, desire. And there are 6 forms of desire also, based on the 6 senses. That's the 8th group. มีตัณหากลุ่มที่ 8 แล้วก็มีกลุ่มที่ 9 เรียกว่าวิตักกะหรือ thought เมื่อเรามีต้องการอย่างไรแล้วเราก็คิดที่จะทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ตามหน้าของตัณหามันก็เกิดกลุ่มที่ 9 ขึ้นมาเรียกว่าวิตักกะหรือ thought. When there is desired or want, the 8th group, there arises the 9th, which is called vitaka, which is thought. When you want something, then you think about how to get it, what you're going to do, and da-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 da. So when there is want, there arises thought, and there are 6 types of thought in the 9th group. ก็เกิดกลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่ 10 เรียกว่าวิจาระ considering thought, discursive thought คือ thought ที่มันพิจารณาอย่างละเอียดนี่เรียกว่าวิจาระเป็นกลุ่มสุดท้ายเรียกว่ากลุ่มที่ 10 When there is ordinary thought, which is kind of then making the 9th group, there arises vichara. There's vitaka and then vichara, which can be translated discursive thought, or it's a kind of examining. It's a much more subtle. It's the kind of thought that looks, observes, investigates things. There are 6 forms of this, making up the 10th group. มันจะเห็นได้แล้วว่ามันมีตั้ง10 กลุ่มแล้วกลุ่มละ6แล้ว60 กลุ่มแล้วมีตั้ง60 ชนิดเราในร่างกายเราในชีวิตจิตใจของเรานี่มันมีเมคานิซึมตั้ง60 ชนิดจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเลยแต่ขอให้รู้ว่ามันมีถึง60 ชนิดมันเป็นอายตนะภายในอายตนะภายนอกแล้วก็วิญญาณแล้วก็ผัสสะแล้วก็เวทนาแล้วก็สัญญาเจตนาตัณหาวิตกวิจารนี่10 กลุ่มละ6รวมเป็น60 ชนิดแต่ละชนิดก็ not self มันไม่ต้องเป็นอัตตามันทำหน้าที่ของมันได้เองทั้ง60 ชนิดทำหน้าที่ของมันได้เองไม่ต้องเป็นอัตตา So
So there are these 10 groups, and in each group there are six members. So that means 60 things altogether. So now all of a sudden in life we have all these 60 different functions, which is really quite vast. There are these 60 different functions which can take place in life. There are the six sense organs, the 6 kinds of sense objects, the 6 kinds of sense consciousness, the 6 kinds of contact, which is sense experience, the 6 kinds of feeling towards experience, the 6 kinds of recognition or sanya, the 6 kinds of sanya cetana of intention, the 6 kinds of desire, the 6 kinds of thought, the 6 kinds of discriminating, examining thought. Altogether that's 60 different things. And each of these functions can function in itself. Each of these functions has the ability to function without being a self. None of these functions is a self or the self or the soul. So we can examine all 60 of them. And if we examine them deeply, we'll realize that none of them is self. All of them are not self. All these vast and wonderful functions that make up a human life. แม้ว่ามันจะยืดยาวหรือมากมายแต่มันก็มีประโยชน์แล้วท่านก็คิดเอาเองตามความคิดธรรมดาก็ได้ไม่ต้องไปคิดถึงพุทธศาสนาหรือคำบาลีอะไรนะเป็นธรรมชาติอย่างนี้เองคือมันมีอาสนะภายในตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วมีตาหน้าภายนอกคือรูปเสียงกลิ่นรสพอมันถึงกันเข้ามันก็เกิดconsciousness มันทำกันอยู่อย่างนี้ก็เรียกว่า contact พอ contact ก็ออกผลมาเป็น feeling พอเป็น feeling แล้วก็มี perception ต่อ feeling แล้วมี volition ต่อ perception แล้วมี the want ต้องการไปตามนั้นแล้วมันก็มีความคิดตามความต้องการ the thought แล้วก็คิดอย่างละเอียดเป็น perceived thought 10 หมวดละ6เป็น60แม้ว่ามันจะมากมายแต่ท่านจะเข้าใจได้เองทุกอย่างแล้วทุกอย่างก็ not self กันแล้วกันนี่มันจะปัดทิ้งไปหมดไม่มีอะไรเหลือสำหรับจะเป็นเส้นหรือเป็นอัตตา So you can investigate these things for yourself without being stuck in any particular religion. You don't have to worry about the Pali words. You can use your own terminology. Whatever works for you, examine these things. How the inner sense organ interacts with the outer sense object. Sense consciousness arises. The 3 together are contact. Then feeling arises towards the contact. Recognition of the feeling towards the feeling. Then some intention regarding that recognition. And then a thought. Or then want, and then thought according to that want, and then a more detailed, subtle kind of thought follows on that. There are 10 groups of 60 things, 60 basic functions all together. And you can study these and examine them for yourselves in order to see that each one of them functions without being a self. All of them are anatta, not self. มันเป็นเรื่องที่ไม่ลึก
ไม่ลึกลับจนเกินไปท่านมองเห็นได้ด้วยตนเองเข้าใจได้ด้วยตนเองแล้วท่านยังอาจจะไปสอนลูกเด็กๆลูกเด็กๆของท่านให้เข้าใจได้ด้วยขอท้าทายอย่างนี้ท่านสามารถจะไปสอนลูกเด็กๆให้เข้าใจเรื่อง60 mechanism automatic อย่างนี้พอเขาเข้าใจเรื่องอย่างนี้แล้วมีประโยชน์มากที่สุดคือเขาจะรู้จักชีวิตรู้จักกิเลสรู้จักตัวเองจะดีขึ้นแล้วเขาจะควบคุมตัวเองคือจะไม่เห็นแก่ตัวได้ง่ายขึ้นมันไม่มีเส้นแล้วมันก็ไม่มีเส้นฟิชเนสนั่นขอร้องให้ท่านสนใจเรื่อง60ชนิดธรรมะหรือสิ่ง60ชนิดนี้ในชีวิตนี้ว่ามันไม่ใช่ตนชุดแรกธาตุทั้ง6ไม่ใช่ตนพอธาตุทั้ง6มาปรุงกันเป็นอาจนะอีก60ชนิดอย่างนี้มันก็ไม่ใช่ตนนี่ในวันนี้เวลาก็หมดแล้วพูดเรื่องธาตุ6แล้วก็อายตนะ60ความหมายนี่พรุ่งนี้เราจะพูดกันเรื่องขันธ์5ในเรื่องปฏิจจสมุปบาทวันนี้เวลาหมดแล้วขอยุติการบรรยายขอบพระคุณที่อดทนฟังตั้ง2 ชั่วโมงแล้วขอยุติการบรรยาย Now it's not beyond your ability to study all of these things for yourself and to independently discover for yourself that none of these 60 things is self, that all of them are not self. In fact, it's within your potential, your ability to see these things well enough that you can go and teach them to your children. We'd like to challenge you in this way that you can actually understand these things enough that to be able to teach them to your children or younger brothers and sisters or whoever. So there's the first set of 6, the 6 elements, and we examine them to see that none of them is self. They are all not self. And then we have the 60 mechanisms, the 60 automatic mechanisms arising upon the senses based on the 6 ayatana, eyes, ears, nose, tongue, body, and the mind sense. And all of these automatic functions, mechanisms, are not self. This is something that we cannot do for you. It's something within your own ability to independently examine and realize. The more we do this, the more we see that there is no self. There is life, there is body, mind, but there's no self. The more we see this, the less the self, the ego, arises, the less selfishness there is in life. That means the less problems and hassles, which means the less pain, less dukkha. So our time's just about up. Today we've talked about the 6 dhatus, elements, and 60 things arising dependent upon the ayatana. So next time we'll talk about the 5 khandas or aggregates and how they arise within dependent origination. But for today, time is up. We thank you for patiently enduring a 2-hour lecture. Thank you for your patience and attentiveness. That's all for this morning. ขอบคุณเป็นผู้ฟังที่ดีท่านทั้งหลายไม่ต้องขอบใจอาตมากับขอบใจท่านทั้งหลายมาทำให้อาตมาได้มีโอกาสพูด
So thank you for being good listeners. None of you have to thank me. Instead, I must thank you for giving me an opportunity to talk.